ꯑꯍꯥꯟꯕꯃꯛꯇꯗ ꯃꯤꯔꯦꯜꯒꯤ ꯃꯤꯡꯁꯦꯜ ꯌꯨꯇꯨꯕ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗꯒꯤ ꯕꯤꯀꯥꯁ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯏꯀꯣꯛ ꯅꯣꯅ ꯇꯔꯥꯝ ꯅꯣꯛꯆꯔꯤ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯇꯝꯖꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯌꯥꯏ ꯇꯝꯕꯒꯤ 305 ꯁꯨꯕ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯟꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯃꯈꯥ ꯑꯁꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤꯗꯣ ꯑꯍꯤꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗꯤ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯍꯧꯖꯤꯟꯈꯤ ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯝꯗꯥꯏꯒꯤ ꯄꯨꯡꯖꯥ ꯑꯗꯨ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯃꯛꯇꯗ ꯊꯥꯏꯃꯩ ꯑꯗꯨ ꯍꯤꯛꯅ ꯀꯞꯄꯒ ꯃꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯖꯔꯤ ꯀꯥꯔꯣꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯁꯣꯝꯗ ꯃꯃꯤꯠꯆꯦꯟ ꯎꯏꯁꯤꯜꯂꯒ ꯐꯃꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯈꯣꯌꯨꯝ ꯂꯩꯃꯤꯠ ꯊꯥꯟꯗꯨꯅ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯔꯤꯕꯨ ꯇꯧꯔꯤꯕꯒꯦ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯁꯛ ꯃꯥꯟꯅꯕ ꯈꯣꯌꯨꯝ ꯂꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯔꯤꯕꯨ ꯇꯧꯔꯛꯀꯗꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯂꯥꯛꯁꯤꯜꯂꯒ ꯌꯦꯡꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤ ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯝꯗꯥꯏꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯗꯅꯤ ꯂꯥꯡꯉꯝ ꯍꯣꯏꯒꯤ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜꯒꯤ ꯁꯩꯖ꯭ꯔꯥꯛ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯣꯡꯂꯒ ꯂꯩꯔꯝꯕꯤ ꯃꯥꯂꯤꯌꯥ ꯑꯗꯨ ꯀꯨꯝꯊꯔꯛꯂꯤ ꯃꯁꯝ ꯑꯗꯨ ꯏꯐꯥ ꯐꯥꯡꯉꯦ ꯃꯀꯣꯛ ꯑꯗꯨ ꯐ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯌꯨꯝ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯇꯝꯅ ꯈꯣꯡꯊꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯗꯝ ꯊꯥꯡꯗꯨꯅ ꯆꯪꯂꯛꯄꯅꯤ ꯃꯪꯒꯣꯜ ꯑꯗꯨ ꯌꯧꯔꯛꯂꯤ ꯃꯪꯒꯣꯜ ꯑꯗꯨ ꯍꯦꯛ ꯌꯧꯕꯒ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨꯅ ꯐꯥꯔꯤꯕ ꯃꯁꯝ ꯑꯗꯨ ꯖꯔ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯅꯥꯟꯊꯈꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯁꯥ ꯑꯗꯨ ꯈꯣꯡꯊꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯁꯦꯝꯂꯒ ꯃꯍꯧꯁꯥꯒꯨꯝꯅ ꯃꯥꯂꯤꯌꯥ ꯑꯗꯨ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯔꯒ ꯆꯪꯂꯛꯂꯤ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯔꯒ ꯃꯌꯥꯏ ꯀꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯄꯤ ꯑꯣꯔꯣ ꯆꯤꯟꯊꯔꯒ ꯊꯥꯏꯃꯤ ꯑꯗꯨ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯣ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯆꯪꯂꯛꯄꯗꯨ ꯎꯔꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯍꯦꯛ ꯆꯪꯂꯛꯄꯒ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯇꯨꯝꯂꯤ ꯍꯤꯞꯂꯤꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯥꯛꯇꯅ ꯍꯧꯗꯣꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯅꯈꯣꯏꯕꯨ ꯇꯥꯕ꯭ꯔꯥ ꯅꯈꯣꯏ ꯂꯩꯅ ꯀꯔꯤꯃꯇ ꯍꯦꯛ ꯀꯥꯟꯅꯗꯕ ꯁꯨꯝꯅꯇꯪꯒꯤ ꯆꯥꯕꯒ ꯇꯨꯝꯕꯒ ꯍꯦꯛ ꯇꯧꯔꯗꯅ ꯃꯁꯦꯜ ꯁꯤꯟꯊꯥꯁꯨ ꯑꯃꯠꯇ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯇꯦ ꯏꯆꯥ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤ ꯍꯜꯂꯛꯂꯤꯅꯦꯍꯦ ꯅꯈꯣꯏꯕꯨ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯎ ꯃꯥꯂꯤꯌꯥꯗꯨ ꯄꯔꯞ ꯆꯪꯉꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯉꯦꯛ ꯂꯥꯎꯅ ꯐꯝꯊꯔꯒ ꯏꯃꯥ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯔꯕꯒꯦ ꯑꯩ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯇꯧꯗꯤꯌꯦ ꯃꯄꯥꯟ ꯂꯥꯡꯗ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪ ꯊꯣꯛꯂꯨꯕꯅꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯏꯃꯥ ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯝꯗꯥꯏ ꯃꯇꯝꯁꯤ ꯌꯧꯔꯦ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪ ꯍꯤꯞꯊꯔꯨꯁꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯏꯁꯥꯁꯤ ꯏꯇꯦꯛ ꯇꯦꯛꯏ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯃꯥ ꯊꯥꯏꯃꯩꯒꯤ ꯈꯨꯗꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯆꯤꯡꯂꯒ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯥ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯄꯨꯁꯤꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯃꯌꯥꯏ ꯀꯥꯗꯨꯗ ꯇꯨꯝꯂꯤꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ 5-6 ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨ ꯎꯏꯔꯨꯝ ꯁꯥꯔꯨꯝ ꯇꯧꯔꯒ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯇꯥꯒꯨꯝ ꯀꯨꯐꯦꯠ ꯌꯦꯡꯅꯔꯤ ꯃꯇꯝꯗꯤ ꯍꯧꯖꯤꯟꯈꯤ ꯅꯣꯡꯅ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯅ ꯉꯥꯜꯂꯛꯏ ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯛꯄꯒ ꯀꯥꯔꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯈꯣꯡꯒ꯭ꯔꯥꯏ ꯆꯥꯅ ꯐꯃꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯐꯛꯁꯥꯡ ꯊꯥꯔꯒ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯨꯗ ꯁꯤꯝꯂꯥ ꯑꯗꯨ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯄꯗ ꯈꯪꯄ꯭ꯔꯦꯛ ꯈꯪꯉꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯣ ꯑꯍꯤꯡꯗ ꯇꯨꯝꯗꯈꯩ ꯈꯣꯡꯒ꯭ꯔꯥꯏ ꯆꯥꯅ ꯂꯩꯃꯤꯠ ꯊꯥꯜꯂꯒ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯣ ꯇꯥꯕ꯭ꯔꯣ ꯃꯣꯏ ꯃꯄꯥ ꯇꯥꯕ꯭ꯔꯣ ꯅꯪꯕꯣ ꯀꯔꯤꯃꯇ ꯇꯥꯔꯤ ꯄꯔꯞ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯒꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯈꯨꯄꯥꯡꯅ ꯄꯥꯛ ꯂꯥꯎꯅ ꯊꯥꯏ ꯈꯪꯄ꯭ꯔꯦꯛ ꯈꯪꯅ ꯀꯥꯔꯣꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯃꯤꯠ ꯈꯪꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯤꯄꯤ ꯅꯪꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯑꯩ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯈꯪꯍꯜꯂꯒ ꯉꯥꯎꯅ ꯐꯩꯅ ꯆꯠꯄꯗꯨꯔ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯄꯥꯝꯂꯤꯕꯁꯤ ꯃꯆꯣꯡ ꯄꯥꯛ ꯅꯥꯏꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯅꯪꯁꯦ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯄꯅꯤ ꯑꯁꯤ ꯏꯁꯥꯁꯤ ꯑꯐꯤꯡ ꯑꯐꯩ ꯑꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯏꯁꯥꯁꯤ ꯏꯪꯅ ꯆꯤꯡꯅ ꯏꯟꯗ꯭ꯔꯤꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯐꯥꯠꯆꯤꯜꯂꯒ ꯂꯩꯔꯤꯕꯅꯤꯅꯤ ꯑꯁꯥꯎ ꯈꯥꯃꯤ ꯃꯩ ꯍꯧꯔꯛꯇꯨꯅ ꯑꯩ ꯑꯁꯤ ꯑꯍꯤꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯀꯕꯣꯀꯩꯒꯤ ꯂꯥꯡꯒꯣꯜ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯟꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯧꯔꯛꯂꯕꯅꯤ ꯃꯇꯝ ꯆꯥꯗꯈꯩ ꯃꯗꯨꯕꯨ ꯂꯥꯛꯁꯤꯟꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯗ ꯑꯩ ꯈꯣꯌꯨꯝ ꯂꯥꯏꯃꯤꯠ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗ ꯀꯔꯤ ꯂꯩꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯐꯔꯦ ꯅꯃꯥꯅ ꯍꯧꯒꯠꯂꯣ ꯑꯩ ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯄꯤꯁꯤꯅ ꯅꯪꯁꯨ ꯅꯃꯥꯅ ꯍꯧꯒꯠꯂꯤꯕꯁꯤꯗꯤ ꯌꯥꯍꯧꯔꯗꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯄꯥꯕ ꯑꯩꯍꯥꯛꯀꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯑꯁꯤ ꯏꯁꯥ ꯏꯔꯨ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯇꯦꯛꯂꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪ ꯍꯤꯞꯊꯈꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥꯗꯨ ꯍꯧꯒꯠꯍꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯥꯔꯣꯡ ꯐꯃꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯥꯈꯠꯂꯒ ꯂꯣꯡꯅ ꯍꯦꯛꯇꯃꯛ ꯍꯤꯞꯈ꯭ꯔꯦ ꯁꯤꯝꯂꯥꯗꯨ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯉꯛ ꯆꯥꯅꯩ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯄꯅꯤꯗꯀꯣ ꯅꯤꯄꯥꯁꯤ ꯃꯁꯥꯁꯤ ꯑꯍꯤꯡꯒ ꯇꯨꯝꯗꯈꯩ ꯃꯁꯤꯕꯨ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗꯁꯨ ꯀꯔꯤꯃꯇ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄ ꯅꯠꯇꯦ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯄꯤꯁꯅ ꯂꯥꯛꯂꯣ ꯏꯃꯥ ꯏꯆꯥꯅꯦ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯏꯔꯨ ꯁꯦꯡꯗꯣꯛꯂꯨꯔꯁꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯕꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯇꯧꯔꯁꯤ ꯂꯥꯛꯂꯣ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨ ꯃꯅꯤꯡ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯃꯁꯥ ꯁꯦꯡꯕ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯤ ꯅꯥꯀꯜ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗꯅ ꯅꯣꯡꯅ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯅ ꯉꯥꯜꯂꯕꯗ ꯊꯥꯏꯃꯩ ꯑꯗꯨ ꯍꯧꯒꯠꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯈ꯭ꯔꯣꯛ ꯅꯈꯣꯛꯑꯒ ꯇꯨꯝꯃꯒ ꯂꯩꯔꯤ ꯊꯥꯏꯃꯩ ꯃꯁꯥ ꯃꯔꯨ ꯁꯦꯡꯕ ꯂꯣꯏꯔꯒ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯕꯨ ꯍꯧꯗꯣꯛꯂꯝꯃꯤ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯃꯥꯂꯤꯌꯥ ꯅꯪꯕꯨ ꯍꯧꯒꯠꯂꯣꯗꯅ ꯑꯍꯤꯡ ꯁꯨꯞꯄꯗꯤ ꯏꯆꯥꯗꯤ ꯁꯩꯖ꯭ꯔꯥꯛ ꯃꯊꯪꯗ ꯇꯣꯡꯂꯒ ꯁꯥꯟꯅꯔꯨꯔꯕꯅꯤꯅ ꯅꯁꯥ ꯅꯨꯔꯨꯒꯗꯣ ꯐꯠꯖꯔꯝꯂꯒꯅꯤ ꯄꯨꯡꯇꯦꯛ ꯇꯦꯛꯂꯝꯕ ꯇꯥꯕꯅꯤ ꯁꯦ ꯏꯃꯥꯅꯅꯦ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄ ꯀꯥꯔꯣꯡꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯅꯪꯕꯨ ꯆꯠꯂꯒ ꯀꯔꯤ ꯌꯦꯡꯊꯣꯛꯂꯨꯒꯗꯕ ꯂꯩ ꯅꯁꯥ ꯅꯨꯔꯨꯗꯣ ꯁꯦꯡꯗꯣꯛ ꯂꯥꯎꯅꯤ ꯅꯪꯕꯣ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯅꯣꯝꯃꯒ ꯀꯧꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥꯂꯤꯌꯥꯗꯨ ꯇꯥꯗꯤ ꯃꯩꯌꯥꯗꯨ ꯄꯥꯊꯣꯛꯂꯒ ꯈ꯭ꯔꯣꯛ ꯍꯦꯛ ꯅꯥꯀꯣꯛꯄ ꯃꯈꯩ ꯇꯨꯝꯕꯅꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯅꯨꯄꯤ 5-6 ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯂꯤ ꯃꯈꯣꯏꯁꯨ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯃꯁꯥ ꯃꯔꯨ ꯁꯦꯡꯕ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯤ ꯊꯥꯏꯃꯩꯅ ꯃꯈꯣꯏ 5-6 ꯂꯩꯕꯒꯤ ꯀꯔꯤꯃꯇ ꯍꯦꯛ ꯀꯥꯟꯅꯗꯕꯅꯤ ꯖꯨꯒꯣꯠ ꯋꯥꯌꯣꯡ ꯆꯥꯗꯕ ꯉꯥꯛꯇ ꯍꯦꯛ ꯑꯣꯏꯔꯗꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯀꯔꯤꯕꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯂꯩꯕꯒꯦ ꯀꯔꯤꯕꯨ ꯍꯔꯥꯎꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯂꯩꯕꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤꯗ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯑꯍꯤꯡ ꯆꯨꯞꯄꯁꯨ ꯃꯈꯣꯏ ꯈ꯭ꯔꯣꯛ ꯅꯥꯈꯣꯛꯂꯒ ꯍꯦꯛ ꯇꯨꯝꯃꯒ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤꯗ ꯊꯣꯛꯂꯤꯕ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤ ꯃꯈꯣꯏꯗꯤ ꯃꯦꯟꯃꯥꯟꯒ ꯇꯥꯖꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯍꯣꯏꯗ ꯃꯈꯣꯏꯁꯨ ꯐꯅꯌꯥꯝꯗꯤ ꯋꯥꯖꯔꯕꯅꯤ ꯑꯁꯨꯛ ꯀꯨꯏꯔꯕ ꯃꯇꯝꯁꯤ
Masigi Topani. Ibi Manango Hawlo Hibani, Masano Piamaliado, Lakan sing Tai Pamanga, long crack long hectare when Masano Piadu, Makuk look come to the Lama to the Yega. Malia the Fooklon, however, Imamit Adu Ipom Ponkai. Ima, Karino Imana Tauri Basi. Meaning Hakan Tumsa, Basi the Tumset Hardy Highland, Iman, Lakan go to Libasivo. I yes, but to Manning Raba Hibanida, Coxiam CA. Hauxika su coxi lay mai si kan pujan ki badan ngai ai tung khini hagot pa gangam khiroi amuka khallaga phaijum adu singkhat laga tum khri thai me dum marai bak adu dum khut hapi on thok pani de ko masigi ni pi se hoi da hai porel nung thil numi da ngoi ram madu ta karong gi marak se laga yeng thok pa khai badun nakala marom na kam dauri karong adu khro khrong na khro ga tum ga lai mata masi makda songpa se suma ga ko karong gi manak tam na la am adu ga karong bu lak lak tan kaurari Ibungo karong nang butabra. Tarabadi mapalang sida mukta thoglauni. Makoi mamang thong si sabak paglaga hangduk lagalay. Adu makoi imungi miyoy mata mawa mapaw tadri basibo. Kamdaw ribasano. Ibungo karong nang butabra. Simla adu para thoglay song palak lambaduda. Mama, Manggola sida kakapira o pira hari basida pambiro mama. Aduga mama na haining bado. Ay maku kau foksiraki lengsin bira umama songpa adu kakalai aduga faksang thari bida fami emong adom digi simla na mapuroi bat karong adu bahawdok padigi hawalali mamay mi ipom pom makai karong adu mama ngehak ngai biram ay sairu si amuk sengukigi mama na lakpi bat habak asi ay su mama duwa khara hagedable songpa mai thong mo I karong adu sumaning de sanglaga masapum na makto sangdok ko loyer ga thorli makhoi ni makto famine songpa na karong da ibungo karong ay na hai basu hai khibani nangbu thabak adu khara yang siluda ay khoi gi tamya thel khulla simong mari lamai tau torakodrida khulla sigi asoi engam kaya yawra kadabado ay ne loin makhang bu umangam labado nangbu athu matamda thabak adu pai khaluda khulla siya koi bida wang sangbal sing adu kharaga uzau sing sin ngak thamrabati soyena kudong thiba tarak lagani nangbo aina hairi basi khara yang silu koi bungo aduga nang na ingonda hairi badun kariwano siang ne hektamak hayo karong mama da haige tawdo sinida ai khoi gi khulla sida laiba na ha singa sidi masinga suki mati yamde matau karamna sangbal sing adu khawa da mateng oina gadabana Aisu kalam libni. Mapangal kalabana hasing ni humangi matamda tumna kudong tiba sukaya tanak. Hausigle mahoriba lehoriba haiba sibo. Makoy karakak ngay rabat. Masamuro pumba ayo sena kang hausing masileng mangamna lay na basuyawri. Adu mama na karino kula sida oira kani haid na haid ito siyang na haibiyo. Songpana. Ibungo. Ay koy gitamya tel kula sige may kay pang kana agum mamiyo ay karalakli at hap mafamdigi ay komil manglan salam ay eksay uhan mani iba daw kawro mahang uhan mani aduna makoy singadon kula si tung larabadi awa koy jong lang ba kurong tiba kaya sunang lagan kula sige akoy dalay ba saying sawa ziba kaya na su kula si dalandar lagan isang soy aduna iba ngo makoy singadon kula si diyawrak ringay da ay na sangbal singadon pati na sexy na kabdo lo sila haning mani Nangbu pambaya matawar ka masikara to na losin na bako na sila ibang ako ay na hairi ba di masini karong amuwa do thaydorak laga mama gitun wa madat tam krasin madu ay na soya na magifana ba tawag siragi adu mama gi ing munungda nung thil sai bi hayo na aman lay ribi marang ba singlay gilango lagray oy mito madu na kari kong makaka hantak di akong makara tawag hairi ba siyo mama hakting nan heng na bibiyaw ba songpa adu no fet tawaraga Ibungo, madugi wadu di karisuna teda. Kalangka sing mayada ba adugum laba nupi masan marang ba singlay hai ba dudagi on kre hairi ba nung til sai bi hairi ba to. Ay gisano pa pang maduna kalangka sing lubadagi nipi ado ahingi matamda hingsabi lisat hingsabi langolang dai lauraga hek tamak sanaraga layram banidana maduda ay suhakting na samayong yari madugi thoydokti ay su yaurage ko ibungo nang tabak ado nga simak mangtok na bapatnaw masina trabadi ay koy kulla sinahang na tanda na samayong yabadi ngamloy way kya siyaram laga sa isu ado kurkrok suraga songpa ado mayum may kay tam na satiram karong nga sor sang na honta zay masilga sosyong namok suwali karino tawag da basibo
ꯑꯩꯅ ꯃꯇꯝ ꯈꯔ ꯑꯃꯗꯤ ꯌꯨꯝ ꯃꯣꯡꯕ ꯏꯔꯥꯟ ꯌꯥꯏꯁꯤꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯪꯃꯥꯟꯅꯕ ꯈꯣꯏꯌꯨꯝ ꯂꯥꯏꯅ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗ ꯀꯣꯏꯁꯦꯟ ꯁꯦꯟꯅꯔꯒ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯝꯅ ꯃꯥꯏꯊꯤꯕ ꯄꯤꯒꯗꯕꯅꯣ ꯀꯔꯝꯅ ꯂꯥꯛꯁꯤꯟꯒꯗꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯌꯦꯡꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯍꯣꯠꯅꯒꯦ ꯈꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯧꯔꯛꯂꯤꯕꯁꯤꯅ ꯃꯇꯧ ꯃꯇꯥ ꯑꯃꯅꯤ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦꯗ ꯅꯣꯡꯗꯝꯕ ꯐꯔꯦ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯕ ꯇꯥꯔꯕꯁꯨ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯇꯉꯥꯏꯃꯛ ꯐꯗꯅ ꯇꯧꯗꯕ ꯌꯥꯗꯕ ꯊꯕꯛꯅꯤ ꯁꯤꯝꯂꯥ ꯁꯤꯝꯂꯥ ꯅꯪꯕꯨ ꯇꯥꯕ꯭ꯔꯥ ꯇꯥꯔꯕꯗꯤ ꯃꯁꯤꯗ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯊꯣꯛꯂꯛꯎ ꯁꯤꯝꯂꯥꯗꯨ ꯄꯔꯞ ꯄꯔꯞ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤꯅꯦ ꯍꯥꯏꯕꯤꯌꯨ ꯑꯇꯩ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯩꯅ ꯅꯉꯣꯟꯗ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯃꯥ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯄꯥꯅ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗ ꯆꯥꯎꯔ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯎꯖꯥꯎ ꯀꯌꯥ ꯌꯥꯜꯂꯒ ꯁꯪꯕꯜ ꯋꯥꯡꯅ ꯋꯥꯡꯅ ꯈꯒꯠꯄ ꯄꯥꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯉꯁꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯗꯨ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯇꯕ ꯁꯨꯡꯌꯥꯃꯛ ꯌꯥꯗꯕꯅꯤ ꯑꯩ ꯆꯠꯂꯒꯦ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯅꯍꯥ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯑꯩꯅ ꯈꯣꯝꯖꯤꯜꯂꯨꯔꯒ ꯊꯕꯛ ꯑꯗꯨ ꯉꯁꯤꯗꯒꯤ ꯑꯋꯥꯡ ꯄꯪꯕ ꯈꯣꯝꯖꯤꯜꯂ ꯁꯣꯝꯗꯒꯤ ꯑꯩ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯇꯕ ꯌꯥꯗꯕꯅꯤ ꯅꯃꯥꯅꯁꯥ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯨ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯄꯥꯟꯂꯥꯡꯗꯒꯤ ꯊꯣꯛꯂꯝꯒꯅꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯕꯗꯤ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯏꯅꯦ ꯃꯥꯃ ꯏꯟꯗꯣꯟꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯥꯛꯂꯒꯅꯤ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯏꯔꯦꯟꯖꯅ ꯃꯁꯤꯗ ꯐꯝꯍꯜꯂꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯋꯥꯇꯥꯏ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯨꯀꯣ ꯑꯩ ꯆꯠꯂꯦ ꯀꯥꯔꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯅꯤꯄꯥ ꯅꯍꯥ ꯈꯔ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯈꯣꯝꯖꯤꯜꯂꯝꯃꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯄꯥꯏꯇꯦꯁꯨ ꯌꯥꯎꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯋꯥꯈꯜ ꯂꯩꯅꯥ ꯑꯣꯏꯅ ꯃꯥꯏꯄꯨꯅꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯂꯥꯡ ꯑꯃꯗꯁꯨ ꯌꯥꯎꯔꯝꯃꯤ ꯌꯨꯝꯊꯣꯡ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯆꯠꯂꯨꯔꯒ ꯈꯣꯝꯂꯨꯔꯕꯅꯤꯅ ꯂꯥꯡ ꯑꯃ ꯆꯣꯊꯦ ꯄꯥꯏꯇꯦ ꯃꯈꯣꯏ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯌꯥꯎꯔꯝꯃꯤ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗ ꯍꯧꯔꯤꯕ ꯎꯖꯥꯎ ꯀꯌꯥ ꯑꯁꯤ ꯌꯥꯜꯂꯒ ꯑꯀꯣꯏꯕꯁꯤꯕꯨ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯁꯪꯕꯜ ꯈꯥꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯅ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯔꯝꯃꯤ ꯃꯇꯝꯗꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯧꯖꯤꯟꯈꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯡꯊꯤꯜꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯕ ꯀꯥꯟꯗ ꯅꯥꯀꯜ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗꯅ ꯁꯟꯒꯔꯤꯗꯨꯒꯤ ꯄꯥꯈꯜ ꯃꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯥꯔꯤꯛ ꯊꯥꯗꯨ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯇꯨꯐꯛ ꯇꯨꯐ ꯏꯆꯟ ꯆꯠꯂꯒ ꯀꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯂꯩꯔꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯈꯤꯔꯨꯝ ꯈꯤꯔꯨꯝ ꯇꯧꯔꯤ ꯑꯔꯨꯝ ꯂꯩꯍꯧ ꯍꯧꯕꯒꯨꯝꯅ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇꯅ ꯃꯁꯨ ꯅꯨꯄꯥ ꯂꯥꯏꯉꯝ ꯑꯗꯨ ꯂꯩꯔꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯃꯛꯇꯗ ꯂꯨꯁꯤꯅ ꯃꯅꯦꯃꯛ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯏꯁꯥꯗꯨꯕꯨ ꯀꯝꯗꯧꯔꯕꯒꯦꯅꯦ ꯈꯔ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕ꯭ꯔꯅꯤ ꯏꯪꯊꯝꯕꯨ ꯆꯟꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯂꯥꯏꯉꯝ ꯃꯗꯨꯗ ꯊꯨꯞꯁꯤꯜꯂꯒ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯀꯥꯟꯗ ꯊꯥꯕꯗꯣ ꯃꯗꯨꯅ ꯅꯕꯨꯛ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯁꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯁꯨꯞꯆꯤꯜꯂꯨ ꯅꯕꯨꯛ ꯑꯁꯤ ꯃꯁꯥ ꯑꯁꯤ ꯊꯛ ꯊꯛ ꯅꯤꯛꯂꯤꯕꯁꯤ ꯅꯍꯥꯛ ꯎꯗ꯭ꯔꯕꯔꯅꯦ ꯅꯪꯕꯣ ꯁꯨꯞꯆꯜꯂꯨ ꯀꯥꯟꯗ ꯑꯊꯥꯕꯗꯨ ꯂꯧꯊꯣꯛꯂꯒ ꯃꯕꯣꯛ ꯊꯥꯔꯤꯛ ꯊꯥꯗꯨꯗ ꯁꯨꯞꯆꯤꯜꯂꯤ ꯂꯨꯁꯤꯅ ꯃꯃꯥꯡ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯌꯦꯡꯂꯛꯄ ꯀꯥꯟꯗ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯆꯤꯡꯖꯥꯎ ꯑꯃꯈꯛ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤꯕꯗꯨ ꯎꯏ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯆꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯂꯥꯜꯂꯒ ꯇꯔꯥꯏꯅ ꯇꯝꯌꯥꯊꯦꯜ ꯈꯣꯡꯆꯠ ꯆꯠꯄꯒꯤ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯔꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯈꯜꯂꯝꯃꯤ ꯅꯣꯡꯁꯥꯕ ꯆꯤꯡꯂꯥꯏꯅ ꯇꯥꯛꯂꯝꯕ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯗꯣ ꯃꯁꯤꯅꯤꯗꯅ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯆꯤꯡꯖꯥꯎ ꯑꯁꯤ ꯂꯥꯜꯂꯒ ꯑꯣꯏꯒꯗꯕ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯆꯤꯡ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯑꯩꯕꯨ ꯃꯃꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯎꯈꯤꯕꯒꯨꯝ ꯇꯧꯈ꯭ꯔꯦꯗ ꯃꯥꯅꯤ ꯃꯃꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯏꯕꯨꯡ ꯇꯣꯂꯦꯟꯒ ꯑꯩꯒꯅ ꯁꯥꯃꯨ ꯃꯌꯨꯡ ꯌꯥꯗꯨꯅ ꯏꯍꯥꯟ ꯍꯥꯟꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯇꯝꯌꯥꯊꯦꯜ ꯈꯨꯜꯗꯒꯤ ꯂꯥꯜꯂꯛꯄꯗ ꯑꯣꯏꯈꯤꯕ ꯆꯤꯡꯖꯥꯎ ꯑꯗꯨꯅꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯆꯤꯡꯖꯥꯎ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯃꯁꯤꯕꯨ ꯂꯥꯜꯂꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯇꯝꯌꯥꯊꯦꯜ ꯈꯨꯜ ꯑꯗꯨ ꯂꯩꯔꯝꯂꯒꯅꯤ ꯂꯝꯕꯤ ꯆꯥꯎꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤ ꯃꯁꯤꯗꯤ ꯍꯦꯛꯇꯃꯛ ꯀꯥꯈꯠꯍꯜꯂꯒꯦ ꯆꯠꯂꯨꯅꯦꯍꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯁꯟ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯥꯖꯩ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯅꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯥꯔꯤ ꯆꯤꯡ ꯉꯝꯂꯕꯗꯨꯗ ꯁꯟ ꯒꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯆꯤꯡꯅ ꯁꯟ ꯑꯗꯨ ꯃꯣꯃꯣ ꯈꯣꯡ ꯃꯈꯩ ꯀꯥꯈꯠꯂꯛꯂꯅꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅ ꯆꯠ ꯌꯨꯡꯕ ꯀꯣꯛꯇꯣ ꯂꯥꯜꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯃꯛꯇꯗ ꯅꯥꯀꯜ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗꯅ ꯀꯝꯗꯧꯔꯤ ꯀꯧꯕ꯭ꯔꯨ ꯆꯤꯡ ꯈꯣꯡꯒꯅꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯅꯤ ꯑꯗꯣ ꯋꯥ ꯈꯟꯅꯖꯔꯤ ꯃꯅꯤꯅ ꯑꯣꯖꯥ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯉꯁꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯀꯥꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯀ ꯑꯣꯏꯕꯅꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯤ ꯑꯣꯖꯥꯒꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯦꯛꯈꯠꯅ ꯎꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯂꯦꯝꯍꯧꯔꯤꯕ ꯌꯥꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯥꯡꯍꯟꯅꯕꯒꯤ ꯈꯣꯡꯆꯠ ꯑꯗꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯒꯤ ꯆꯠꯄꯅ ꯐꯔꯣꯏꯗ꯭ꯔꯅꯤ ꯑꯣꯖꯥ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯑꯩꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯈꯜꯂꯝꯂꯤꯕꯅꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯏꯁꯥ ꯑꯁꯤ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯅ ꯇꯦꯛꯈꯠꯂꯤ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯁꯥꯃꯨ ꯄꯥꯡꯒꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯂꯤ ꯉꯥꯏꯈꯣꯅꯤ ꯉꯁꯥꯏꯋꯥꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯃꯣꯔꯦꯡ ꯆꯤꯡꯂꯥꯏꯗꯨꯕꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯎꯈꯤꯗꯦ ꯃꯗꯨꯕꯨ ꯀꯗꯥꯏ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯕꯖꯥꯠꯅꯣ ꯃꯅꯤꯅ ꯃꯗꯨ ꯃꯈꯥ ꯄꯥꯡꯃꯣꯏ ꯀꯌꯥ ꯁꯣꯝꯗ ꯍꯧꯅ ꯈꯣꯡꯂꯒ ꯄꯥꯏꯈꯤꯕꯗꯣ ꯑꯣꯖꯥꯕꯨ ꯎꯍꯧꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯎꯍꯧꯗ꯭ꯔꯦꯗꯅ ꯑꯩꯗꯤ ꯋꯥꯈꯜꯅ ꯃꯪꯂꯒ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯤꯠꯇ ꯃꯁꯦꯟ ꯃꯔꯥꯡ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯣꯏꯅꯕꯤ ꯂꯨꯁꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯏꯃꯥ ꯊꯥꯔꯤꯛ ꯊꯥ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯂꯥꯏꯉꯝ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯅ ꯆꯤꯡ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯟꯒꯔꯤ ꯇꯣꯡꯅ ꯆꯠꯄꯗꯣ ꯁꯪꯅ ꯍꯦꯛꯇꯃꯛ ꯃꯤꯠꯃꯥꯡꯗ ꯊꯣꯛꯄꯒꯨꯝ ꯎꯔꯛꯄꯅꯤꯗꯅ ꯃꯗꯨꯗ ꯇꯔꯪ ꯑꯃꯗ ꯇꯥꯎꯔꯤꯉꯩꯗ ꯑꯩ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯈꯪꯍꯧꯗ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯐꯔꯦ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯃꯅꯤ ꯃꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯈꯣꯡ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯇꯧꯔꯁꯤ ꯄꯣꯂꯝ ꯆꯩꯔꯝ ꯑꯗꯨ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯣ ꯂꯥꯟꯃꯩꯒꯤ ꯎꯃꯪ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯇꯝꯒꯗꯕꯅꯤ ꯎꯃꯪ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯊꯪꯌꯥꯏꯗꯨ ꯂꯧꯒꯗꯕꯅꯤ ꯊꯪꯌꯥꯏꯗꯨ ꯃꯔꯨ ꯊꯪꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯊꯤꯒꯗꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯅ ꯎꯃꯪ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯕ ꯌꯥꯏ ꯇꯝꯕꯕꯨ ꯃꯔꯨ ꯃꯔꯥ ꯐꯨꯛꯅ ꯃꯥꯡꯍꯟꯕ ꯉꯝꯕ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯑꯗꯣ ꯃꯗꯨꯃꯁꯨ ꯊꯤꯒꯗꯕꯅꯤ ꯎꯃꯪ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯣꯏꯗꯅꯃꯛꯀꯤ ꯂꯩꯔꯝꯒꯅꯤ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯑꯗꯣ ꯃꯗꯨꯕꯨ ꯐꯪꯂꯕꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯇꯔꯥꯏꯅ ꯌꯥꯏ ꯇꯝꯕꯗꯨꯕꯨ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯕ ꯌꯥꯏ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯑꯗꯨ ꯐꯪꯗ꯭ꯔꯒꯅ ꯊꯪꯌꯥꯏꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯄꯥꯝꯕꯩ ꯑꯃ ꯊꯤꯔꯒ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯕ ꯑꯅꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯨꯡꯁꯣꯏ ꯁꯣꯏꯔꯔꯣꯏ ꯌꯥꯏ ꯇꯝꯕ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯃꯔꯨ ꯃꯔꯥ ꯐꯨꯛꯅ ꯃꯥꯡꯍꯟꯕ ꯉꯝꯂꯕꯗꯤ
ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯁꯤ ꯇꯔꯥꯏꯕ ꯑꯣꯏꯔꯒꯗꯕꯅꯤ ꯅꯨꯡꯌꯥꯏ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯠꯇ ꯇꯥꯔꯒꯗꯕꯅꯤ ꯂꯥꯛꯂꯣ ꯆꯠꯂꯁꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯩꯅꯕꯅꯤ ꯃꯅꯤ ꯃꯄꯣꯝ ꯃꯆꯩꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯒ ꯅꯝꯕꯨ ꯊꯥꯕ ꯄꯣꯔꯒ ꯂꯧꯔꯨ ꯆꯤꯡꯈꯣꯡ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯈꯥ ꯄꯥꯡ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯑꯁꯣꯝꯗ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯆꯠꯂꯒ ꯂꯥꯟꯃꯩ ꯎꯃꯪꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯇꯝꯈꯩ ꯃꯈꯣꯡꯗ ꯆꯠꯂꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯆꯠꯂꯝꯗꯥꯏꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯅꯣꯡꯁꯥꯕ ꯆꯤꯡꯂꯥꯏꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅꯕꯨ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯑꯩ ꯅꯣꯡꯁꯥꯕ ꯆꯤꯡꯂꯥꯏ ꯀꯧꯕ ꯈꯨꯌꯨꯝ ꯂꯪꯉꯣ ꯂꯪꯗꯥꯏ ꯑꯣꯏꯔꯕ ꯑꯩꯒꯤꯗꯤ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯃꯇꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯇ ꯇꯦꯡꯕꯥꯡꯕꯤꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯈꯤꯕꯅꯤ ꯉꯁꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯃꯗꯤ ꯅꯪꯒ ꯑꯩꯒ ꯁꯦꯅ ꯈꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯇꯝꯂꯕ ꯑꯣꯏꯔꯦꯀꯣ ꯌꯥꯏ ꯇꯔꯦꯠ ꯃꯥꯡꯍꯟꯕꯒꯤ ꯈꯣꯡꯆꯠꯇ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯂꯧꯕ ꯌꯥꯗꯕꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯈꯣꯡꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯆꯠꯂꯕꯅꯤ ꯅꯍꯥꯛ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯇꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯨꯀꯣ ꯍꯤꯡꯁꯥꯕ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯂꯥꯡꯒꯣꯏ ꯆꯟꯁꯤꯜꯂꯕ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯈꯨꯗꯨꯝ ꯆꯟꯁꯤꯜꯂꯕ ꯀꯥꯟꯗ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯤꯡꯂꯥꯏ ꯀꯣꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯟꯕ ꯌꯥꯅꯕ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨ ꯑꯩꯅ ꯌꯥꯠꯂꯒꯅꯤꯀꯣ ꯑꯩ ꯆꯠꯂꯤ ꯅꯈꯣꯏ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕꯤ ꯃꯔꯥꯡ ꯀꯥꯏꯅ ꯀꯧꯕ꯭ꯔꯨ ꯆꯤꯡꯈꯣꯡꯒꯤ ꯂꯝꯄꯥꯛ ꯇꯝꯄꯥꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯍꯧꯔꯨ ꯑꯣꯏ ꯀꯌꯥꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟꯗꯨ ꯀꯧꯕ꯭ꯔꯨꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯈꯥ ꯄꯥꯡ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯑꯁꯣꯝꯗ ꯆꯨꯝꯊꯤꯡꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯃꯛꯇꯗ ꯅꯥꯀꯜ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗꯅ ꯀꯝꯗꯧꯔꯤ ꯈꯨꯟꯇꯦꯡꯈꯨꯜꯅꯤ ꯄꯥꯎꯃꯩ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀ ꯆꯤꯡꯈꯣꯜꯗꯒꯤ ꯂꯥꯛꯃꯤꯟꯅꯔꯤꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯈꯨꯟꯇꯦꯡꯈꯨꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯧꯔꯕꯗꯒꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯂꯩꯅꯗꯕ ꯌꯨꯝ ꯀꯩ ꯁꯥꯗꯅ ꯃꯍꯩ ꯃꯔꯣꯡ ꯊꯥꯗꯅ ꯀꯟꯅ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤꯕꯅꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯒ ꯌꯦꯡꯕꯗ ꯄꯥꯎꯃꯩ ꯑꯗꯣ ꯊꯃꯣꯏꯗ ꯄꯨꯡꯄꯦꯟ ꯄꯦꯜꯂꯤ ꯃꯃꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯐꯠꯇꯕ ꯑꯃꯛꯄ ꯂꯃꯟ ꯈꯨꯝꯅꯤꯡꯕꯒꯤ ꯃꯌꯥꯏ ꯀꯥꯔꯝꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯄꯨꯡꯀꯣꯛ ꯀꯣꯛꯈ꯭ꯔꯤ ꯄꯨꯛꯆꯦꯜ ꯁꯦꯡꯂꯕ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯂꯕ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯂꯛꯇꯒꯤ ꯄꯨꯛꯆꯦꯜ ꯇꯣꯉꯥꯟꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯅꯤꯡꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕ ꯃꯤꯅꯨꯡꯁꯤ ꯄꯣꯛꯄ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯂꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃ ꯄꯥꯎꯃꯩꯗꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯣꯏꯔꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯈꯣꯏꯅꯗꯤ ꯈꯪꯖꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯈꯨꯟꯇꯦꯡꯀꯨꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯇꯝꯅ ꯃꯤꯉꯝꯕꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯈꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯈꯪꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯍꯔꯥꯎ ꯇꯌꯥꯝꯅ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯁꯥꯖꯔꯤꯕ ꯁꯪꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯐꯖꯅ ꯁꯥꯕ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯒ ꯁꯪ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯅꯥꯀꯜ ꯅꯥꯀꯜꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯂꯝꯂꯦ ꯂꯃꯥꯡꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯩ ꯃꯔꯣꯡ ꯊꯥꯗꯅ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤ ꯅꯍꯧꯅ ꯍꯧꯒꯠꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯛꯅꯔꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯌꯨꯝꯊꯣꯡ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯆꯪꯗꯅ ꯄꯥꯎꯃꯩꯅ ꯍꯔꯥꯎ ꯇꯌꯥꯝꯕ ꯋꯥꯍꯩ ꯀꯌꯥ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯊꯧꯒꯠꯂꯝꯃꯤ ꯄꯥꯎꯃꯩꯅ ꯏꯅꯦ ꯍꯣꯏ ꯏꯇꯩꯃ ꯍꯣꯏ ꯏꯇꯩꯃ ꯈꯣꯏꯅ ꯊꯥꯔꯤꯕ ꯃꯍꯩ ꯃꯔꯣꯡ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯆꯨꯝꯅꯕ ꯃꯄꯥ ꯆꯨꯝꯅ ꯍꯧꯔꯛꯈ꯭ꯔꯦꯗꯀꯣ ꯃꯇꯣꯜꯕꯨ ꯆꯨꯝꯂꯛꯂꯤ ꯏꯀꯨꯏ ꯀꯨꯏꯔꯔꯣꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯟꯇꯦꯡꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯟꯅꯒꯨꯝꯅ ꯁꯪꯕꯥꯅꯕꯅ ꯄꯤꯛ ꯊꯜꯂꯒꯗꯕꯅꯤ ꯃꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯊꯕꯛ ꯑꯃ ꯇꯧꯕꯗ ꯂꯤꯡꯖꯦꯜ ꯃꯥꯟꯅꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤ ꯈꯨꯜꯂꯤꯡꯒꯗꯕꯅꯤ ꯏꯀꯨꯏ ꯀꯨꯏꯗꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯅ ꯀꯣꯜꯂꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯑꯁꯤ ꯋꯥꯡꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯉꯝꯖꯕꯤ ꯊꯥꯗꯅ ꯂꯩꯄꯜ ꯆꯦꯛꯄꯜ ꯈꯥꯔꯒ ꯁꯩꯡ ꯆꯥꯕ ꯁꯥꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯈꯨꯗꯨꯝ ꯆꯟꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯌꯦꯛꯅꯕ ꯀꯌꯥꯅ ꯂꯥꯛꯄꯗꯒꯤ ꯉꯥꯛꯊꯣꯛꯅꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯁꯦꯝꯒꯗꯕꯅꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯨꯡꯂꯨꯞ ꯑꯣꯏꯅ ꯇꯥꯔꯤꯕꯁꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏ 60-60ꯃꯨꯛꯀꯤ ꯆꯥꯡꯗꯗꯤ ꯑꯣꯏꯔꯝꯂꯒꯅꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯐꯕ ꯑꯃꯅ ꯃꯃꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯧꯒꯨꯝꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯟꯇꯦꯡꯀꯨꯜ ꯑꯁꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯅꯍꯧꯅꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯤꯡꯒꯠꯍꯟꯕ ꯉꯝꯂꯤ ꯆꯤꯡꯅꯨꯡꯈꯨꯜ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯗꯤ ꯍꯤꯡꯁꯥꯀꯣꯜ ꯑꯣꯏꯗꯅ ꯂꯩꯍꯧꯔꯦꯗꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯌꯨꯝꯊꯣꯡ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯆꯪꯗꯅ ꯍꯔꯥꯎ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯊꯧꯒꯠꯄ ꯋꯥꯍꯩ ꯀꯌꯥꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯆꯔꯛ ꯑꯗꯣꯝꯗꯅꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯅꯣꯡꯆꯨꯞ ꯄꯥꯡ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯑꯁꯣꯝꯗꯒꯤ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯗ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯎꯔꯒ ꯂꯥꯛꯄꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯃꯈꯛ ꯑꯔꯥꯞꯄꯗꯒꯤ ꯇꯥꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯈꯨꯟꯖꯥ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯁꯥ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯊꯕꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯥꯡꯊꯣꯛꯂꯝꯂꯒ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯅꯣꯡꯆꯨꯞ ꯄꯥꯡ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯑꯁꯣꯝꯗ ꯍꯟꯅ ꯌꯦꯡꯕꯅꯤ ꯄꯥꯎꯃꯩꯁꯨ ꯈꯪꯂꯦ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯁꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯂꯥꯏ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥ ꯃꯤ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯝꯂꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯄꯥꯎꯃꯩꯗꯣ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯌꯣꯠꯄꯥꯛ ꯃꯈꯨꯠ ꯄꯥꯏꯁꯦꯅ ꯄꯥꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛꯇꯣ ꯊꯧꯅꯥ ꯐꯅ ꯅꯤꯄꯥ ꯊꯣꯛꯅ ꯅꯣꯡꯆꯨꯞ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯦꯡꯅ ꯂꯦꯞꯄꯒ ꯂꯩꯔꯤ ꯃꯁꯤꯗꯁꯨ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯁꯣꯜꯂꯤ ꯅꯈꯣꯏ ꯅꯃꯥꯅ ꯆꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯇꯝꯅ ꯂꯥꯛꯂꯕꯅꯤꯅ ꯈꯨꯟꯖꯥ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯅꯃꯥ ꯆꯥꯕꯨ ꯍꯥꯠꯀꯗꯕꯅꯤ ꯃꯃꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯁꯤ ꯊꯥꯡ ꯌꯦꯛꯅ ꯊꯥꯕ ꯎꯇꯦꯛꯅ ꯊꯥꯕꯗ ꯆꯪꯈꯤꯗꯕꯅꯤ ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯀꯔꯝꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯃꯥꯏꯊꯤꯕ ꯄꯤꯒꯅꯤ ꯑꯗꯣꯏꯕ ꯇꯥꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗ ꯂꯝꯃꯣꯏ ꯀꯌా ꯑꯃꯁꯨ ꯆꯥꯛꯇꯥꯗꯨꯅ ꯈꯨꯜꯂꯛ ꯂꯩꯔꯛꯇ ꯆꯪꯁꯤꯟꯗꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯃꯤꯉꯝꯕꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥꯁꯤ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯍꯧꯅ ꯈꯣꯡꯂꯛꯀꯅꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯈꯣꯡꯕꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜꯅꯤ ꯂꯥꯏ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥꯁꯤ ꯆꯪꯕꯗꯤ ꯉꯝꯂꯛꯂꯣꯏꯁꯤ ꯀꯌꯥꯗ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯐꯔꯕꯅ ꯃꯄꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯁꯤꯟꯕꯤꯕ ꯊꯧꯔꯝ ꯑꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯇꯕ ꯌꯥꯗꯕꯅꯤ ꯂꯝꯃꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯍꯧꯅ ꯈꯣꯡꯂꯛꯂꯕꯗꯤ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯐꯈ꯭ꯔꯒꯅꯤꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯅꯔꯤꯉꯩ ꯃꯤꯉꯝꯕꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥꯗꯨ ꯈꯨꯟꯇꯦꯡꯈꯨꯜꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯇꯝꯅ ꯂꯥꯛꯄꯗꯨ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯍꯦꯛ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯒ ꯆꯤꯟꯗ ꯂꯥꯏ ꯇꯣꯡꯕꯒꯨꯝꯅꯅꯤ ꯄꯥꯎꯃꯩꯅ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕꯗꯨꯃꯛ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯅꯧꯅ ꯇꯥꯔꯤꯕ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯂꯩꯔꯛ ꯈꯨꯜꯂꯛꯇ ꯆꯥꯛꯇꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯂꯝꯍꯨꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯧꯅ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥꯗꯨꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯇꯝꯅ ꯈꯣꯡꯕꯅꯤ ꯂꯝꯍꯨꯏꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯇꯥꯕꯗ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥꯗꯨ ꯃꯅꯥꯀꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯔꯣ ꯇꯥꯕ ꯃꯈꯩ ꯃꯅꯥꯀꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯈꯥꯡꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯇꯦ ꯃꯁꯥꯗ ꯊꯛ ꯅꯤꯛꯄꯅꯤ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯑꯁꯤꯕ ꯍꯛꯆꯥꯡꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯍꯟꯅ ꯃꯔꯦꯡ ꯆꯠꯄꯒꯤ ꯐꯤꯕꯝ ꯑꯗꯨ ꯍꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯄ ꯍꯧꯔꯝꯃꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥꯗꯨ ꯌꯦꯡꯅꯔꯒ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯎꯔꯒ ꯅꯣꯡꯆꯨꯞ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯤꯡꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠꯀꯤ ꯃꯥꯡ ꯊꯥꯅ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯤ ꯃꯤꯠꯅ ꯀꯨꯞꯄꯗ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯤ ꯄꯥꯎꯃꯩ ꯑꯗꯨ ꯍꯔꯥꯎꯕꯅ ꯂꯣꯏꯈ꯭ꯔꯤ
lamoi sina makoi ukon oire hai kunjam yam sum hai mai makut ka thangatna hara bu phongduk naram paumai na mayam du yang kan laung sum hairak la khulla sigi kunjam yam haujikti ai khoi gi sada mipai thapai ba amata pongna roi dabani mama masa su kaidong dai khoi gi khulla sigi pongdar ka sungam la roi ai khoi gi khulla sigi ngak senna lai ri ba lamoi singa sina ai khoi ukal oire ga dabani makhoi singa sibo nungti gi mabuk pena pizaraga khulla sigi hendok tana bagi damakta ai khoi ni yok thakna thamlasi madu oi ba tarabadi lai hingsa yu mama masa si khulla sid am han su sangak pangam la roi lamoi singa siboi khoi luna sana tawbirasi ngasi korong nongja sidagi asumna pawmaina hauna laubdagi mayam singal su harau tiamna pawmaina hair bidu yarami kunting khulla si haujikti masyak mga nair khul haibdo nongmui oyakadawi nakala maromna kamdawi sana khulladu haujikti tharik ha lusia madi laingam makhoi ahumadu khulladu thadu khiba hek nongandagi karisu tawkhidri hanugum ing sik mabuk bara tapuk khul haibdo oyami lai amada sumathi phongkhidri mi fata amada sumaka phongkhidri adubu nauna khulla sida changjafam laudunu laiba hamungududi wakhalladu nena taaba haibdu oiramdi mahangna laiba sangadudagi thoraklaga yumadugi ahal oiraba amadi ahal oibi aniyadugi mamangda famlaga wa kayamasu tanajari tada khoi taima khoi aisu matam kayam koina khulla sida changjafam laudunu lairaklabani nanaw hamung ba aisu haujikti khulla si thaduk lamlaga atopa khulla madamong yengjakhari aigi di lamboi bagum na thunglu ba mafum maduda matam khara lairamlaga satpa haibasi aigi hainabi oli aigi tangba khulla dusu yai samahangna pumna mangan khabanina aigi sangjapum laite aduga khulla madasu punsi supagi oina sangjapam laudu aisu pamdi ai chacharagi aigi polam pumna mag aina sem sadun thamlabani ai yausakhari yumasigi ahal oirabani paaduna sumna hayam aina oibungo hamungba nahang namu karamba lamda satkadabano ai khoi sana khulla sidagi ato pataibang mioi bataba khulla mada satpa haibase tarai ba thabak amadi nati onthung lakraba jari khulla sigi khunthang nabad khulla tai leibasi nati madu oithok loine nangbo leibagi leiba aigi yumong ba iran yai senak punsi supdo lelo punsi supo oine leiro masibu kari kai bagini hamung bana ai nga sida aseng bayawa pum namakto haira kitara ai tay masutabiyo aduga ibamo nahak sutabiyo nang ipaba imada su ai na aseng mo sida haidok lagi ai asita seng namak ai khoi tang mo kuldo yai sa mahak na mangan khaba matungda kulla sida sangjapam law lakpani honsi su pai oina sangjapam law gi haina lakpani adubu ai gi sinpham si amai ba amai silon chatpam yoyamani ai su khulla sida ai makha tana hausik lai thabagi mathau tadre haibsi aina wakhal tare tarak thokna khallaba kan khangseraba ai lemori punsi mate kharasi taibang mioi bagi awana taraba singadubu teng banglaga laigi haina khanmani adubu na khoi gi sana khulla sidadi khoyum lai gi ohiba lai tinet amata su lai tre maduna ai gi ithau lai tre khulla sida ai makha tana laining dei atopa khoyum lai fatabadagi awa sena phanglaba khulla madam laraga madubu aina samoyong yaraga aina tengbang mangambas oisigi ai halage tada itaima aduga ibungo nangbusu thagachari nayom mong manaran yai sida ai bu changje pam pibi bagi damakta matam kharasi ai hallego asuna hariga hamung ba ado nambo thabo poraga mahaki polam singadu poraga sana khulla sig wang masumda adamak chatri on top tani dako ahal gi matam oidaba mahak aro ngak ta fau pot habanai de khai mage lemawri pusi mate khara se taibang mioi ba singi awana pumba kuhan boina mateng pangragi khana dumak satki nakala somna kamdori numit asig nung sai terka pung ahung ga tasya ka matam madudni lusi tharik ham de lai ngamatu usinna sina saur ba singi saur handak ti lan thorak le kayare thuna lan thorak liban singjau du gi wang madom na kum thar kum tam na di krong rong hai yam thuna ba kum thar masani pa lai ngamadna mabok tharik hadu bu senari adu lusi na sana du gi subli do paira mahang mai kai sumna lakpani jingkhong adu yaurari adu mahang khalam du mapung phana tai onari mahang khalam na singkhong asige lan tharak pada tamya thil khuladu lairangmani hai na khanani adu singkhong silan thar pada umang subla kaya masulay nakal oirom adom dagi turel isil na makol hauna lain sen thrak dagi makol kaya si mahang na tariba
Lucia do mahaksu pambai de laisida lambi di kangbanati lambi satfam amata laibanati mahak adu sangari adu singkhong adu de khami aduga kumtharaga maikai karom da sangari se thauraga satkadabana haina mang yengi ser kasida sangari gi pakal manung adom degi mahaki mama tharik tha du kan lau khongna ayo sana kan khangbagi mamong takholak labi phallau na muk song khali pakal manung adu da mama tharik thagi manak sang silga mama da sum hanglami ima bu kari tawbirabagi imagi hak상 si kari tawbirabagi haibiyo ibungo laingam nabuk asina kari hairammi nabuk asi ayona he sandana tawriba si karino laingam ibuk si kari su hairamdiye ibong na kari su hairamdi karino madi mahagna sulamani adubu sangari thawdarakpagi korong lawo makwala sida ay namamot sengna tahawdabani Lucia do manakong ado mamagi masinman maya thangsilaga hangi ingona mukta haibiyo imagi haksang asi kay nabrabano ingdam layaw hawbastigi henjilak na imana silda solibado loksin mong khangri hayo tarik na hairibado atay nati ising yam na kaurangi ising taki hairibani anjan mahang manakong ado thangsin na laksin na batakan na mahaidano hotnari Lucia do mamay thangdide mayik senga tarak lami mani ising takning ising piyo haira mahaki patra lairiba ising hapri pakal manung adu lairiba yaliba du yengi adu laibak thibadi ising amata hek yawramdai Lucia du koksawi kai masanu palai ngamdi ibungo naboka sida masilen lairamuko oirom thangmada makharom pang makaya shomdagi ising leri chentabagi makol tari basi masida salaga ai patra se poraga isin pik thana kalaglagi nabuk ising khawrang liba se pithak awdaba tarabadi kurong thiba batari asi hairaga wana saba patra du pairaga mahakna phallang song tharaga sangari du dagi ising iwa kol inin kol tari makaya shomda ashimak la ami mahagado adu lagli makai ising manak adu yoba koba naidi makol adu na kaya adu na tariba adu sang silroba kanadi amata lairamdi yamna thapto khebagum adumak tawrami Lucia do masad swai lawi kari matawna tawriba sibu haida kamdong niya side ising asidi makhol dia do makna taraga sang siliba makai kari mata sulairamdriba sibu aibo kaiko asida uzau urel masa iphan phallaba ama lairiba si masigi mathakta kakhalaga ai yengmana phagadaba mali pura kakhalai uzau urel mathak aluda mahak matol tamna kakhalagla aduga maikai makha do na mahak adu yang tharakpa kala sida Lucia uri paklaba turelgi ipak amakhak adubu angapani turelgi isel adu nongsu maikai da jaro haina senthari masigi turel maikai asibu tayo na dabrani masibo nongsu maikai da selibasi nati paklaba turel asigi isel asi saruk ani thokna khairini tang khaimana ising asi nongsu maikai dom oro senthari aduga tang khaimana nongpok maikai da senthaliba sibu karam tawribano isingi masu asu manadi amana musine moi aduga amana lainang masu ai kai oi tawri masibu angakpani dako masigi ising asibu aigi inim da pithaklaga masagi aram khorag du faba ngamgodoribra natragana husen ba ising sel oiribe sala masu asibu ising piba sibu ai selagi hitamak yeng lagi da Lucia da padre da parigo uza urel du digi kum tharlaga turela dugi maikai tamna para prap sangpani turela dugi mana yaurari mana oksilak buga mahakado mamit asida masin marang oina mahakna karigo makhara urami mamit adu amuk noirege kari mata uramdi hausi ni hake mamang da mang uri batu atai kari nati turel isiala sigi mathakta taibang niyo gi saban man bakhar khak isial mathak asida khongrin aduna sakani mang ni hake mamang da uri batu taseng na hairabadi turel gi isiala sida sakta aduna laiba khoyum laini mahang ni hake mamang da okhi batu angapani da aina hausi okhi batu has khangre da tawri basi adoi batarabadi ay hausi kai daw gadabano pantharuba kanaroi ising asi ay suklaga inyami manak tamna puragi ising khawrangi hair amuk toiba tharo maru ohlaurabani pakhal manung aduda maki wagi sauro patra ado makhum ado hangtung ising ado kanma matamasida mamang makta sauro gumbira maka masin manu thangkalaga maya ado katolaga mak laki hair ne tarugli buduri ising ado patra ado tangkhai mukte kalle gumbira ado ne laki hair troko ka mahang fallong na songthori mihul thol suri mahang ado he ubuda angpa amasupo masil da sumna soli maya singjang muksauba maket isang sangba masigum na basiba sibo gumbir haibdo na tabrani ima pu maya mukta suuri
ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯁꯛꯇꯥꯔꯒ ꯂꯩꯕ ꯑꯣꯏꯔꯕ ꯁꯥꯏꯗꯅ ꯐꯔꯦ ꯄꯥꯇ꯭ꯔ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯇꯪꯈꯥꯏꯃꯨꯛꯇ ꯀꯜꯂꯤ ꯑꯩ ꯀꯨꯏꯊꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯊꯔꯨꯕꯗꯤ ꯀꯥꯟꯅꯔꯣꯏ ꯏꯅꯦꯝꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯍꯜꯂꯒꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯨꯏꯅ ꯂꯩꯊꯔꯕꯗꯤ ꯐꯠꯇꯕ ꯁꯩꯡ ꯆꯥꯕ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯁꯥ ꯀꯌꯥ ꯊꯣꯛꯂꯛꯇꯨꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯟꯗꯥꯔꯛꯂꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯂꯨꯁꯤ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯊꯨ ꯍꯥꯊꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯟꯒꯔꯤꯒꯤ ꯄꯥꯈꯜ ꯂꯩꯕ ꯃꯥꯏꯀꯩꯔꯣꯝꯗ ꯆꯪꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯉꯛꯄꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯉꯁꯥꯏꯗ ꯈꯪꯂꯝꯕ ꯁꯟꯒꯔꯤ ꯑꯗꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯉꯛꯄ ꯐꯪꯏ ꯁꯟꯒꯔꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈꯤꯕꯒꯤ ꯂꯤꯈꯨꯜꯗ ꯇꯥꯔꯒ ꯂꯩꯔꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯇ꯭ꯔꯗꯨ ꯃꯈ꯭ꯋꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯦꯞꯁꯤꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯉꯛꯄ ꯐꯪꯅ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯀꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯃꯆꯥꯅꯤꯄꯥ ꯂꯥꯏꯉꯝꯕꯨ ꯇꯥꯅꯕ ꯂꯥꯛꯂꯛꯇꯅ ꯀꯧꯏ 이마기 이봉을 라잉엄 넌 보고 다이때 라이바게 나는 타우리바 시보 가리노 이마나 라그리 파우리 낭마 포마시데 라이람바 가이도기 나 보고 다이때 라이바게 라잉엄나 하우나 고막리 마마나 가오리바도 이마 아야 시데 라이레 나방가 라이리바 시우드라브로 이마 아야 시데 라이레 아도고 로시기 모미다니 가나슈 라이바 오디 마그시 따랑마랑 아마사니 마사시 तस्यंग हाइरबदी माकी मचानी पालाइंग मदु ममांग मकदा संगरी यदु खामग लैरिबदी लुसियसिन संगरी दुगी मनाक अदु ममाय दु कोइ लेरिगा खावंग कोइंगी मतमा सिरमान हंजिन हंजिन कौदु कयौरबा यावरबनु हाइ पखल मनुगी थोरकलगा ममागी मता ओदु येगी ममा अदुन तौरिबदु उरी ममा सि लायोकिनो प यावरि हायो फल्लौना सोंथारै अदुगा ममागी मखुत खुच्छा अदुदा लाइंगमना तापलौना पाइसरि ममा अदु वखल खंता ताइ ताइबंग वखल मपुंग फाना ताररि ओंथोरकपदा मचानी पा लाइंगम लैरंबदुदा हराउबना लोइख्रे इमागी बंगो नंगदि ngасai मखै कदाइदा लोलुबगेनि लाइंगमना इमा इबोक्सि कैनोमा तौख्रे लागलो अमुक्ता थुना संगो मसिना कोना थमख्रसि परप्रप संगि पात्रतुदा सोक्लिबा इसिंग अनाइबदो ममा थरिक थागे मैया अदो काथोक्लगा इसिंग अदो जरो जरो हाइजननि कुत हाइना थाइ अदुगा सोरदो सांग अमुक्तंग होलगा takna mamit adu pangthoraklami masilda su asumna soli tharik tha ado mamong nupi lusi gi maithong amadi masunu pa laingam gi maithong adu yenglaga ima gi bema lusi hai bu ki bungo laingam namana sagi khanbara nabuk aidi wai ni ai haksang asidi hes kaino mei tau tauri ngasi horen hayeng nongdam nai ge daba mandi bema nangna purak libai singa siri onthok panida ko nama aibu pithak ningi haidana purak libai singa siri sumnagi turel gi ising nate do masidi adu gumlaba khoyum lagi iru ising tam pham makhoi sakta pham makhoi ningi hak leitan nai duna sanaba khoyum lagi laisum selaba ising ado nangna purak ledana aishu thak luri isa se soidana tinchung laisung batari adu kari upai lei thaksin khrabani haksang gi indri singa sidi tillabani khoyum lagi laisum sen thab turel dagi nahangna soglali boy koi singse asi haraga tharik thadu kapsari lucia de supakatna loiri mihulga tangnang haina songi mahangna purakli patra tu lakra pakhala sigi pala dom na lang thokre adu mama tharik thabu kon khatlaga kapi mahagado hima nasa haine khanghaudre nasa ju hathu atu isi asi soglakpani karimata sumunna yenghaudre ima karisu tauroye tamya thel khulgi maika yauraga ima bu aina haiba ama eba matanaraga yenghangada bani mafam maduda mana masingi oiba amaiba kaya su laibani maduna soidana maki ima bu lai khangani phari ima gi bungo laingam si nangna sangari sugli si pairaga thauro to urabra ada kuthaba ma lairi basi masida domak thauro aduda soidana maki khonglam masa sangri chatpa yaba lambi akhuba ama lairangani maduda chomtring na salu ko ibungo sangre si seksi na sugli si pairaga na hangna salu ni na hakpo laingam na sangri gi sugli do pairaga maikai tamna mama na hariba angam badu kum tharaga lambi le khu masa man lairi badu do magla mama tharik hadu motam bang adu mon khang halaga lusina mama du kan laknari nakalama romna kam dauri tamya thel khulladani numit asigi numidang ngoyanggi pung mari makhai ga tasil ka matamaduda hausikti phaniyam ni makhoina saura uza orel singadu yali nipana ha singadu tanaraga yam aki tu zungagal loinan makhoi singadu singadu yali mamangi matamasida makhoina u yali ba marak asida fatraba jiba kaya su leiramani makhoi mafumasida sangmada kharak khoktak sai adu makhoi myangi marakta karong ma yauri banina thoine aki to jung pok lubadi oidi uzau urel singadu naha kharaman yali aduga naha kharaman fontok laga akoina sangmal ihana na khagudri wam famaduda pai dina thamami ngasigi numit asida phaniyam yali numidang wairangi matam yauk sila pareng hak makoi singadu humang kangthuk nabu oina famnari mayamadugi marakta yauri ba pai kina asum hairam tada numit chumayum da sangki gadawri
ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯋꯥꯏꯅꯕ ꯇꯧꯔꯁꯤꯔꯣ ꯍꯌꯦꯡ ꯏꯅꯨꯡ ꯇꯩꯅ ꯉꯥꯜꯂꯕ ꯀꯥꯟꯗ ꯉꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯕꯛ ꯑꯁꯤ ꯄꯥꯡꯂꯁꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯥꯗ ꯍꯌꯦꯡ ꯑꯁꯤ ꯁꯪꯕꯜ ꯑꯁꯤ ꯈꯥꯕ ꯍꯧꯔꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕ꯭ꯔꯥ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒꯅ ꯎꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯅ ꯀꯣꯟꯅꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯌꯥꯅ ꯀꯛꯇꯨꯅ ꯇꯧꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕ꯭ꯔꯥ ꯀꯥꯔꯣꯡꯗ ꯁꯣꯔ ꯁꯥꯡꯅ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯆꯔꯒ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯄꯥꯏꯇꯦ ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯆꯨꯝꯃꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯁꯨ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯁꯥ ꯏꯁꯥꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯟꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯣꯏꯔꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯍꯌꯦꯡꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯌꯥꯜꯂꯨꯔꯤꯕ ꯀꯛꯂꯨꯔꯤꯕ ꯎꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯋꯥꯡ ꯄꯥꯡꯕ ꯈꯨꯟꯖꯤꯜ ꯑꯁꯣꯝꯗ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯂꯥꯡꯉꯝ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯟꯖꯤꯜ ꯑꯁꯣꯝꯗꯒꯤ ꯍꯥꯟꯅ ꯁꯪꯕꯜ ꯂꯩꯄꯜ ꯑꯁꯤ ꯈꯥꯕ ꯍꯧꯔꯁꯤ ꯑꯌꯥꯝꯕꯅ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯀꯣꯟꯒꯤ ꯈꯨꯟꯖꯤꯜ ꯑꯁꯣꯝꯗꯒꯤꯅꯤ ꯁꯩꯡ ꯆꯥꯕ ꯁꯥꯕ ꯑꯣꯏꯒꯦꯔꯥ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕ ꯐꯠꯇꯕꯕꯨ ꯑꯣꯏꯒꯦꯔꯥ ꯂꯥꯜꯆꯤꯜꯂꯛꯀꯗꯧꯔꯤꯕꯁꯤ ꯃꯁꯤꯗ ꯍꯌꯦꯡꯗꯒꯤ ꯈꯥꯔꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯏꯁꯥꯒꯤ ꯊꯧ ꯂꯣꯏꯅꯔꯕꯅꯤನ ꯏꯌꯨꯝ ꯃꯣꯡꯕ ꯏꯔꯥꯟ ꯌꯥꯏꯗ ꯆꯪꯅꯔꯁꯤꯀꯣ ꯂꯥꯛꯂꯣ ꯌꯨꯝꯗ ꯆꯪꯅꯔꯁꯤ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯍꯩ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯈꯨꯜ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯆꯪꯅꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯇꯝꯗꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯧꯖꯤꯟꯈꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯁꯨ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯅ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯄꯨꯡ 9:30ꯒ ꯇꯥꯁꯤꯜꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗꯅꯤ ꯊꯥꯏꯃꯩ ꯑꯗꯣ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯈꯟꯕꯗ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯑꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯗ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯑꯀꯦꯗꯨꯅ ꯄꯣꯛꯏ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯌꯥꯔꯤꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯈꯣꯏ 5-6 ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯉꯁꯥꯏꯅ ꯐꯖꯅ ꯁꯦꯟꯅꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯑꯍꯤꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯁꯦꯟꯅꯒꯗꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯃꯂꯤꯌꯥ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯆꯥꯛ ꯑꯗꯨ ꯉꯟꯇꯥꯅ ꯆꯥꯊꯣꯛꯂꯒ ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯂꯒ ꯀ꯭ꯔꯣꯛ ꯅꯥꯈꯣꯛ ꯃꯈꯩ ꯇꯨꯝꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯥꯏꯃꯩ ꯌꯥꯕꯗꯤ ꯅꯨꯄꯤ 5-6 ꯑꯗꯣ ꯃꯌꯥꯏ ꯀꯥꯗꯨꯗ ꯇꯨꯝꯅꯕ ꯊꯥꯔꯤꯕꯗꯨꯗ ꯐꯝꯂꯒ ꯊꯥꯏꯃꯩꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯍꯩꯕꯦꯝꯃ ꯅꯈꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗꯤꯅꯦ ꯇꯨꯝꯕ ꯌꯥꯗꯦꯀꯣ ꯉꯁꯥꯏ ꯅꯨꯡꯊꯤꯜ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤ ꯄꯨꯔꯒ ꯀꯥꯔꯣꯡꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯆꯠꯂꯨꯕꯗꯁꯨ ꯀꯥꯔꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯩꯔꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯁꯪꯕꯜ ꯈꯥꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯠꯀꯦ ꯍꯥꯏꯔꯦ ꯑꯌꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯆꯠꯀꯗꯕꯗꯨꯁꯨ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤꯅ ꯍꯦꯛ ꯌꯥꯗꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯗꯨ ꯇꯨꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦꯗꯅ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯒꯗꯕꯅꯣ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦꯗ ꯑꯩꯁꯨ ꯐꯔꯦ ꯑꯗꯨ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯃꯈꯣꯏ ꯇꯨꯝꯕ ꯌꯥꯗꯦꯀꯣ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤ ꯁꯦꯟꯅꯒꯗꯕꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯃꯄꯥꯟꯂꯥꯡꯗ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯈꯨꯗꯣꯡꯊꯤꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯇꯥꯔꯒꯗꯕꯅꯤ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯈꯟꯕꯗ ꯑꯩꯁꯤ ꯃꯤꯄꯥꯏꯅꯦꯍꯦ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯏꯅꯦ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯈꯟꯒꯅꯨꯁꯤ ꯍꯦꯔꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯄꯥꯡꯒꯜ ꯀꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯌꯥꯃꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯒꯗꯕꯗꯣ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯂꯩꯃꯨꯇꯤꯟꯃꯨꯛ ꯀꯌꯥꯅ ꯃꯤꯒꯧ ꯊꯥꯒꯧꯗꯨꯅ ꯃꯄꯥꯜꯗꯒ ꯀꯧꯊꯣꯛꯂꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯑꯩꯗꯤ ꯑꯃꯨꯛꯇꯕꯨ ꯌꯦꯡꯅꯤꯡꯈ꯭ꯔꯦ ꯂꯥꯏ ꯐꯠꯇꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯁꯛ ꯃꯇꯧꯕꯨ ꯀꯔꯝꯅ ꯇꯧꯕ ꯖꯥꯠꯅꯣ ꯃꯌꯥꯗꯨꯒ ꯃꯊꯨꯟꯗꯨꯒ ꯄꯥꯟꯕ ꯖꯥꯠꯂ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤꯗ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯅꯪꯒꯟꯒ ꯄꯥꯟꯕ ꯖꯥꯠꯂꯣ ꯃꯈꯣꯏꯗꯤ ꯑꯣꯟꯅ ꯇꯩꯅꯩ ꯍꯥꯏꯕꯗꯥꯏꯅꯦ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯔꯤꯝ ꯀꯊꯥꯏꯅꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯐꯥꯒꯤ ꯆꯨꯈꯥꯏ ꯑꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗꯨꯗ ꯈꯔ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯍꯦꯔꯩꯕꯤꯃ ꯅꯪꯁꯨ ꯃꯧꯅꯥꯎ ꯅꯪꯁꯨ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯃꯊꯣꯡ ꯆꯥꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦꯗꯀꯣ ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯃꯥꯄꯨꯡ ꯂꯥꯏ ꯐꯠꯇꯕ ꯎꯖꯗ꯭ꯔꯤꯕꯔꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯇꯝꯌꯥꯊꯦꯜ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯐꯅꯌꯥꯝ ꯌꯥꯝꯅꯁꯨ ꯂꯥꯏ ꯐꯠꯇꯕꯁꯤ ꯁꯥꯄꯣꯡꯂꯛꯂꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯈꯪꯂꯝꯗꯕꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯉꯛꯄꯅ ꯈꯝ ꯊꯦꯡꯈ꯭ꯔꯦ ꯂꯛꯅꯒꯅꯨꯀꯣ ꯅꯪ ꯅꯣꯡꯃ ꯎꯔꯕꯗꯤ ꯅꯪ ꯈꯪꯗꯅ ꯋꯥꯟꯊꯗꯅ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯑꯣꯏꯖꯁꯅꯤ ꯂꯥꯏ ꯐꯠꯇꯕꯗ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯀꯔꯤꯝ ꯀꯊꯥꯏꯅꯕ ꯐꯠꯇꯕꯅꯤ ꯅꯃꯤꯠꯇ ꯁꯪꯁꯪꯅꯒ ꯎꯔꯕꯗꯤ ꯅꯍꯥꯛ ꯐꯅꯦꯛ ꯇꯥꯈꯠꯂꯒ ꯆꯦꯟꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯡꯗꯨ ꯋꯥ ꯍꯦꯛ ꯅꯣꯛꯅꯩ ꯊꯥꯏꯃꯩꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯅꯈꯣꯏꯕꯨ ꯀꯟꯅ ꯅꯣꯛꯀꯅꯨ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤꯅꯦꯍꯦ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤ ꯃꯤꯀꯞ ꯊꯣꯔꯛꯂꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯉꯥꯡꯅꯔꯤꯕꯁꯤ ꯂꯣꯏꯅ ꯇꯥꯔꯝꯂꯕꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯁꯤꯜꯂꯤꯕ ꯄꯥꯝꯕꯩ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯁꯦ ꯈꯣꯡꯊꯥꯡ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯁꯦ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯃꯥꯏꯊꯤꯕ ꯇꯥꯕꯅꯤ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯅꯧꯀꯣ ꯅꯈꯣꯏꯁꯤꯗꯤ ꯁꯦ ꯇꯨꯝꯅꯤꯡꯗꯅꯕꯅꯦ ꯑꯃꯗꯤ ꯈꯞꯆꯤꯡꯕꯨ ꯆꯤꯡꯕ ꯍꯧꯔꯔꯤ ꯑꯩꯅ ꯉꯁꯥꯏ ꯍꯩꯁꯦ ꯍꯦꯛꯑꯒ ꯂꯩꯍꯧꯔꯕꯅꯤ ꯁꯦ ꯍꯩꯀ꯭ꯔꯨꯁꯤꯡ ꯑꯁꯦ ꯃꯁꯤ ꯆꯥꯔꯒ ꯊꯨꯝꯅꯁꯤ ꯅꯝꯅꯕ ꯆꯥꯔꯁꯤ ꯃꯤꯠꯅꯥꯗꯨ ꯁꯤꯡꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯇꯨꯝꯕ ꯐꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯈꯔ ꯑꯃꯁꯨ ꯌꯥꯎꯔꯦ ꯅꯨꯄꯤ ꯄꯥꯂꯤ ꯅꯥꯏꯅ ꯇꯥꯅꯕꯅꯤꯅ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯊꯨꯡꯂꯨꯔꯕ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯄꯥꯂꯤ ꯇꯥꯕꯗꯨꯅꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯇꯨꯝ ꯆꯥꯗꯨꯅ ꯍꯤꯞꯅꯔꯒ ꯂꯩꯅꯔꯤꯕꯁꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯃꯁꯥ ꯈꯔ ꯅꯣꯏꯇꯛ ꯇꯧꯕꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯨꯝꯒꯟꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨ ꯍꯛꯀꯥꯝ ꯋꯥꯕ ꯆꯜꯂꯒ ꯊꯥꯏꯃꯩꯗꯕꯨ ꯁꯨꯝ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯃꯋꯥꯗꯣ ꯕꯣ ꯂꯥꯎꯔꯒ ꯏꯅꯦ ꯊꯥꯏꯃꯩ ꯑꯩꯗꯤ ꯇꯨꯝꯅꯤꯡꯂꯛꯂꯕꯗꯤ ꯇꯨꯝꯊꯣꯛꯈꯤꯒꯗꯧꯕꯅꯤ ꯅꯈꯣꯏ ꯊꯣꯛꯄ ꯇꯧꯍꯧ ꯃꯈꯣꯏ 5 ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤꯗꯤ ꯀꯩꯅꯣ 6 ꯁꯨꯕꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯇꯨꯝꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯒ ꯂꯣꯏꯔꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯇꯨꯝꯕ ꯈꯪꯕꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯏ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯪꯒꯤ ꯍꯩꯗꯨꯅꯒ ꯑꯣꯏꯔꯣꯏ ꯍꯩ ꯆꯥꯔꯒ ꯍꯦꯟꯅ ꯇꯨꯝꯅꯤꯡꯕꯅꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯃꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩ ꯏꯁꯥꯒꯤꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯌꯦꯡ ꯍꯧꯒꯠꯄꯁꯨ ꯄꯨꯡ 8:30ꯗ ꯍꯧꯒꯠꯀꯅꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯗꯤ ꯉꯟꯅ ꯍꯧꯒꯠꯄꯒ ꯉꯝꯃꯣꯏ ꯊꯥꯏꯃꯩꯅ ꯃꯈꯥ ꯆꯦꯛꯑꯒ ꯃꯁꯤꯅ ꯇꯩ ꯆꯥꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦꯗꯀꯣ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯑꯅꯣꯏꯕꯤꯁꯦ ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯅꯥꯒꯤ ꯃꯃꯧ ꯅꯨꯄꯤꯅꯣ ꯑꯗꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯍꯥꯛꯄꯨ ꯋꯥꯉꯥꯡ ꯀꯝꯖꯧꯍꯟꯕꯕꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤ ꯇꯧꯗ ꯌꯥꯗꯕꯅꯤ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯁꯤ ꯇꯨꯝꯕꯒ ꯆꯥꯕꯒ ꯂꯥꯛꯄ ꯅꯠꯇꯦꯅꯦ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯁꯦꯟꯅꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯈꯨꯜꯂꯥꯛꯄꯅ ꯑꯌꯥꯕ ꯄꯤꯔꯒ ꯅꯈꯣꯏ ꯂꯥꯛꯈꯤꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯋꯥꯌꯣꯡ ꯆꯥꯗꯕ ꯋꯥ ꯑꯃ ꯍꯦꯛ ꯉꯥꯡꯉꯗꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯌꯨ ꯇꯨꯝꯕꯒ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯇꯨꯝꯂꯕꯗꯤ ꯅꯁꯝꯗꯨ ꯀꯣꯛꯅ ꯐꯨꯏꯗꯠꯀꯗꯕꯅꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯀꯟꯅ ꯉꯥꯡꯅꯔꯤꯕꯁꯤ ꯃꯂꯤꯌꯥꯗꯨ ꯃꯤꯀꯞ ꯊꯣꯛꯂꯒ ꯇꯥꯔꯤꯕꯅꯤ ꯃꯌꯥ ꯍꯛꯀꯥꯝ ꯋꯥ ꯆꯜꯂꯒ ꯃꯂꯤꯌꯥꯅ ꯀꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯏꯃꯥ ꯇꯨꯝꯃꯁꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯋꯥꯊꯤ ꯋꯥꯔꯦꯝ ꯉꯥꯡꯅꯔꯤꯕꯗꯨ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯇꯨꯝꯂꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕꯨ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯇꯨꯝꯃꯁꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯏꯃꯥ ꯃꯈꯣꯏ 6ꯀꯤ ꯊꯣꯛꯄ ꯇꯧꯖꯔꯁꯅꯤ ꯏꯃꯥꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯇꯨꯝꯕꯗ ꯊꯨꯒꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯨ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯡꯗꯨ ꯁ꯭ꯋꯥꯏ ꯂꯥꯎꯏ ꯑꯃꯒ ꯌꯦꯡꯅꯩ ꯊꯥꯏꯃꯩꯅ
ai tum masangai ko adu bo ai tum masang dori basi tum loi dori bani takoi tum lama yaroi ko ai na kibuwa ngak ngasi natrabadi hayeng ai kulak pada wakat ka dori bani isa no pia sige punsi supa na koi na siya na magi damakta kulak pa na ayaba pi krabani madugi wang madasal kabadi na koi kulak pagi akpa sera kadu kangi na ai sangi Thai mi edo masa inoi makai pat hair ka masano pigi ka tamna sangkri masano piga maki phamung adu da kakat laga tum masano mamit ado iselaga nakok po sana layali masano pi malyada su among makhata na makhong sana tingko nga krok nakok mo makai tungkri mata masi maktada Thai mai na kaya hala nungai na tungkraban Hausikisi upong kaya taraba sa ano kay banida. Barugi pong kami Europatri mahang na lai sagad ribasi. Mafamasiwat hadok lam naga mahang na punjin langam pagis tunggal da. Sa irak pambiya da tong naga mahang na nom sana rudo ribasi. Asay di kibo kirega. Hayeng di ngan ni hekta umahak si suro sing nagasat ka dabani. Aduga may ba karong adura. Hula sige uwayan ribas haman kabat sa tingin matam na layang handaba yada bani. Natrabadi soy na kurong kiba taragan ni isa ng piyasi. Asum na kalaga mahagsu adumag layram badi mapa sanari badi tumba fabi thaimai ni fana tum loi ge hai na khanjara basu hip khragari ko ka monga taina khibada adumak tum thakrabani mahag adu haugi chu adumak tum krai thaimai adu krok na ko makai mayai ka adun irum sarum tauraga makoi manga thakdo kapjing singna lainari hek sima paga amana amada kupang set law na thai amana muk set law na thai tumna tana ba hai na kan la laknari makoi taruk ni manung da yam na tungan minu piya dudi amok toy ba loyer ni mahag kapjing sing mana paglang da bong atharaga krok na korag langi amana muk kupang set law thai masam do muk sing asum na makoi masela do amana ama laknari nakala marom na kamdauri ahingi matam yaw silga kalasida lucia do hausiti tamya thel khulgi khunjina du yawrakada ba khara khajik tengai ri sangari du su yamna kana thaudrabani makhoye do tabli thaurabani mama tharik tha do sangari kana thaudo masa si ting pali masa si ina ya haidna hairak padagi lucina masani palenga madu waram lagani haidna yabungo Sangao, nabog asiga amok lay minaraw lao. Ima namok sangari do tauragi. Ima isa sumangayri. Masay eok tagi kari mata susarak tribani. Nahang hek saning labadi niya. To. Asigi polang sila yaw ribasi. Asa atak sina silaw tuga sang. Ima di kari mata saning ri. Lay tol di ising marik amot of hau pataning ri. Piro sangi sugiyedo ay na pairigi ay na amok tamyatil kula sige may kaitam lagi. Asyong na mga masado sinaraga. Nabili ko masada do manglai thabal gi mangala do mapung phana faraba matamasida makoi sangari do tili do makthor lai adu anga pani tamya thil kullasida anga ko fangle ngasi ahingi matamasida kamdaw koi gi kullasi ba ko waliba lighting thawado mamangi matamda so thema samakta mahang na sinakiba sana masuga lupa masuga na langba Kodayong asili mahak na fitong na ragasili. Aduga kulla siya ko da koi na pare ga mahak na kang na nui. Kari marang inok liban mo kay bili kang di. Siyang na kaya bata mahak kan na nok pagi makola do amaron na. Ngay na komlen to kung talaga lay ba tabak wana sur bagi karong ado mamang mahak win tanari. Lining thaw dugi sakka matu uraga lining thaw dugi het matung adom da karong maha ka sakma na bani pa du su liep lei du oi madu ubuda maha adu phallong la song khalai makeup khang thok thoi mamai mi pong madu su humang ka ga lai lammi maha ne lit ba prit ka pung chon so li humang na bo karong sor sang hon da zai ma ki nu pi simla ma di masano pi na tum li badu yen zai adu ga famang adum da amuk yen mamai do amuk non khali amuk non dai sora do amuk sani adu ga masil da amuk asum na sor Sorting ibu tawida. Hari ni tari ibu makola sibo. Lining thaw mahang na haw no pagi makola na siri. Ay namang kriba komen manglan sa do mangan kakta na tatay bang da suta sing na tawra boy ko. Masin karam taw gani. Pari. Ay yung masige mapala daw na toklaga lining thaw mahang asin ka ibu pam liban khayb da sangday na bayabri. Karong ado para thol imamang thong ado hang tok laga juri makhado hekum thabaga makhong sida karigum tingkhang ni yubagi maung sing lawrami makhong ado mok sak lawn sing khalin thari ma pala do sak ting lepi as karina da khong si juri makha sir thab sida tingkhang ni yubagum tawri bsi
ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯤꯉꯩ ꯍꯧꯅ ꯅꯣꯛꯂꯒ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯌꯨꯝ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯇꯝꯅ ꯄꯥꯏꯔꯛꯂꯤꯕꯗꯣ ꯅꯣꯡꯃꯜꯕꯇꯤꯌꯥ ꯊꯛꯇ ꯎꯔꯤ ꯃꯃꯥꯏꯗ ꯅꯣꯟꯈꯠꯂꯛꯂꯕ ꯀꯥꯟꯗ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯀꯣꯜꯂꯤꯕ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯍꯥꯛ ꯁꯅꯥ ꯃꯆꯨꯒ ꯂꯨꯄꯥ ꯃꯆꯨꯒꯅ ꯃꯅꯥꯡꯕ ꯈꯨꯗꯩ ꯑꯗꯨ ꯁꯦꯠꯂꯒ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯗꯨ ꯎꯔꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯅꯤꯡ ꯑꯗꯣꯝꯗꯗꯤ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯂꯥꯛꯄꯗꯤ ꯎꯗꯦ ꯀꯥꯔꯣꯡꯕꯨ ꯌꯦꯡꯅ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯑꯩ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯈꯨꯜꯂꯥꯛꯄ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯄꯨꯀꯣꯛꯁꯨ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯀꯥꯔꯣꯡꯕꯨ ꯃꯤꯡꯒꯧꯅꯕꯣ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯕꯨ ngak silibani haidana tawribasi naming namang hotrong hori utong ahobada ising suklaga hoto khibado adugumna tawridana nang ngasiri yengjau nabdo aina ngasi namit maktedu uhallam loi taksu taklam loi mamangi matamdadi asum taw haidana aina pambai khudi maktuna hangna takpani adu haujikti aina nangbu suwarawi nangi nangna karai fabu ngamgi haibadu kuma yingba taridana nagi saklon manab koyum lai mahakna sunangbu question senaraga lairibani adugu nahakna khullasiya koibida sangbal khagani haidana tawribado maduna sukari sukana ba fangloido hayeng tangairi nakhoi khullasida kanaguma khara thonglargadaba makhoi nek thonglaraba kanda nakhoi gi tamya chal khullasi karama phibam do oirakpagi haibado nasana khangna salu makhoi singadu nahakna su sangjabam pidabadi ngamloi nahakna tanthokiba singamloi ai sale tayong miyoi laktei amai silon chatpa mai pukuk karong asum haram kulladu bukwali lining thong mahagado muksangang mangari karong ado makok ado pungaw he ngawi mari makong samdabu hai kiya kullasi bukwali lining thong mang haram laga mangki basida ari matawno lining thong mang haram liba yawa sibo hayeng inumit soidna tayong miyoi bakara thunglaragani highway koi tamya chel kulasida aduga aina makoi bu sangjabam pidaba sungamloi tanthokkiba sungamloi soidna sangjabam pigani haiba kana bu oiribano masak khangda miyoi oiraga bu aina sangjabam pigadra minung sigi langla mata makoi da ulloi aina soidna maki tanthokani fari isu ayingi matam masida pothana batawragi asumna karong do sankri ma imong adom na pothana bagi damakta takala marom na kamdori aying sabuki matamasida thaimi je krok na ko makai tumi adu ngarangi matawum na malia phok lawn hawalai masamadu de fa makai dam hai na mayai ka dum torpani adu mayai ka du kupa se cha thai na thanara kala yom koi manga adu uri malia adu mam du ngorono khalaga phallaga thorni do phane ka do wayong sha na sitlaga makoi manga adu phok lawn hawali adu ga khara masanoi tak tawi du phaglang adu ngar ko ui tin lai makoi manga adu maliagi makong ko ta no pairaga chingsan thangyam ni yamna kalli malia adu makoi manga adu surai bani na te mapangal kan minu pi ngak ta oi bani na lakra chingsali makoi pham adu nam silaga malia adu thamni ama adu su mami uirum tawraga phaglang na ngari bu mi singi makoi taruk sanglaga malia adu nambani amana sakhum madom na sanglaga ising puthoraglaga maliagi mama adu kiksilaga khal ta na bagi damakta laknari malia na di masila dom da ai bu thadok piu ai bu mapala su na ngai du lairi ai sanaru khige hai na kan hairi makoi manga thuruk aduna laijabi thadana maliagi makung khurdu phajeli amana thaimai utana bagi damakta lakna kawi masigi ni piasina karino masanu piasi bu thorakpada phana bagi damakta tungun hairamaga mahaki tungra boireko masanu piasi thorakpa khangde haibani ine thaimai nangbu amuk thawgalo lakna kawi